nagragsa dagiti lumugar, adon ti nakapanunod ti may sa solusyon, ti mapanag na yet kan mangget ti balasiw daaw. Iti inaldaw, iliwet naman dagiti ragragsan ken ramrambag iti nga inda nakayanakar. Ita kundaway, isudaman tinamnama ken saranay dagiti lumugar. Dagiti lumugar, agraman dagiti adaan ti balasiw daaw ken mayari man kadagiti abuos ni agigin na mayet, ag kay sakin ag titimpuyo. Kas pamanagnek adaan dagiti bukod ni abudokto. Di ba nagtangtang Sydney, banana chips, kamote chips, ken taro chips. Tinapait men na imas ang kapemi, ken ti kapagnusan abagnus mi. Nalatak dagiti produkto mi, nakadano na ti balasiw daaw, ken itugtugot na tinagan ti barangay mi, ti barangay Binakan. At tuyan kailyan, dagiti ubing agad adal iti Gyawit Memorial Elementary School nga magipagsamudag ti panagtutunos dagiti bumarangay, ken umay naman iparik na ti panagrambat na iti daytoy a panagabuos festival.
There you have them, ladies and gentlemen, the pupils of Gawit Elementary School.